gritar un carajo por mi pueblo heroico de La Habana Vieja. He pedido prestada la flecha que usaron mis antepasados, aquellos fieros y valientes soldados nativos de nuestra Amazonía peruana, que con lanzas mortíferas definieron la batalla un 23 de septiembre de 1822. Para gritar un carajo por mi pueblo heroico de La Habana Vieja, pido permiso a los huesos de mis ancestros, mis abuelos y mis padres, que siempre enarbolaron la bandera de la victoria de nuestros nobles guerreros, de ese ejército invisible de nativos valientes que con coraje y caras pintadas siempre estaban al acecho de los españoles para salvar la vida de sus familiares, para salvarles de esas malditas cárceles de tortura que eran las reducciones. Reconozco igualmente la valía de ese ejército patriota, de sus valerosos soldados, hambrientos y con ropas raídas y polvorientas, seguían luchando hasta vencer al enemigo, dando el grito final a tanta barbarie, tanto abuso, tanto atropello del miserable invasor. Reconocer también al ejército invisible de aguarunas, motilones, cumbasas y mayorunas, que explosionaron en defensas de sus hijos, sus hermanos, sus padres y el indefenso pueblo nativo. Por eso quiero gritar un carajo por mi pueblo heroico de La Habana Vieja, que bajo sus cenizas y la sangre derramada de nuestros héroes, hoy florece La Habana Nueva, con nuevas esperanzas, con nuevos brillos de amor y cariño, y esa humildad de su gente chacarera, gente campesina de nuestro pueblo de La Habana, carajo, que solo vive del sudor de su frente, perseguido por el Umpillacuy, donde nuestro pan de cada día es el inguiri con su yabarachi, nuestro poroto shirumbi mela mela, nuestro tacachito con su cuchicara y de leche, ay ay ay, nunca teníamos. La reemplazaba nuestra rica plataniza, amigos. Sí, era plataniza o nuestro cafecito rupa rupa. Por eso quiero gritar un carajo por mi pueblo heroico de La Habana Vieja, porque en mis recuerdos quedan los pantanos de Estante Rupashka que me contaban mis abuelos, que allí se selló la independencia de Maynas. Quedan en los recuerdos los cotolos, las atingas, los pucahuixas y los bagres de Aguachillacu, Galdín y Doreo. Mudos testigos que recogieron las sangres desperdigadas de nuestros valientes soldados guerreros, de aquellos valerosos sacachupas que con sus caras pintadas y plumas en sus cabezas sembraron el terror en los españoles, que huyeron despavoridos incendiando a La Habana Vieja y arrojando sus riquezas a nuestra quebrada de Aguachillacu. Se refugiaron en los bosques de lo que es hoy La Habana Nueva, y temerosos de ser ubicados, amarraron el cuello de sus gallos para que no canten. Quiero gritar un carajo por mi pueblo heroico de La Habana Vieja y recordar a los valientes soldados de la patria que, liderados por Nicolás Arriola, que en amplia alianza con los sacachupas dieron fin a estos atropellos de los ambiciosos europeos, diciéndole ya traidor Santiago Cárdenas: basta ya de seguir saqueando nuestras riquezas, porque ellos buscan el oro, la plata y el dorado de nuestra selva peruana, que es el enigmático morro de Angaiza. Ellos buscaban nuestros tesoros para seguir llenando sus cotos, dejando en la miseria a nuestro pueblo peruano y destruyendo la identidad de paz y alegría, que siempre ha sido y seguirá siendo el camino de nuestros hijos y los hijos de nuestros hijos. ¡Carajo! Quiero gritar un carajo por mi pueblo heroico de La Habana Vieja, porque sobre sus muros descansa la gloria, el heroísmo de nuestros antepasados. Descansa ese grito de libertad, descansan los cabellos plateados de nuestros queridos abuelos, que confundidos con los chamizales, llenos otrora de achupales y carachupas, que hocicaban tranquilamente nuestros bosques al concierto de voces de los toropiscos y manacaracos, chorchochores y gaznadoras, rasgaban con sus filudas garras la tierra heroica de nuestra gloria para hacer sus madrigales. Por eso digo reiteradamente: déjenme gritar a los cuatro vientos y que me escuchen los tunchis de papá Carlos, del tío Xeleco, de mis abuelitas Teodosia, de don Damaso Gómez, del abuelo Reinaldo Córdoba, y también que me escuchen los chuyachaquis que se burlaban de nuestros niños como Jorge Ortiz Villacorta. Por eso siempre digo: carajo,
y seguiré gritando que viva mi pueblo, carajo, y que viva el nativo y el soldado valiente que viven siempre en los corazones de nuestro suelo peruano. Que viva mi heroico pueblo de La Habana Vieja, carajo.